Примерно ити биирдии оһоххо туттуу тугунан бараҕабыт күрдьэҕинэн, онтукабыт чаас курдук турар. Бу химиэнэбитигэр китэ үстэ ыраастыыбыт. Сельхозхимия хочуолунайыгар бу курдук барыта илии үлэтэ, хачыгаардар 12 чаас солбуһан иккили буолан үлэлииллэр. Дьуһуурустуба кэмигэр уоннуу туоннаны улахан тымныыларга 12 туоннаҕа тиийэ оттобут дэһэллэр. 69 ыалы оттон олоробут. Быйыл буоллаҕына өссө икки ыал эбии холбонно. Икки уопсай дьиэлээхпит. 12 квартиралаах бар уонна икки квартиралаах уопсай дьиэ баар. Сэмэннээх Иван бииргэ үлэлээбиттэрэ балай эмэ буолбут, онон хардарыта көмөлөсүһэн, бэйэ-бэйэни өйдөһөн сылдьаллар. Эдэр киһи аҕа саастаах доҕоруттан үгүскэ үөрэммитин кэпсиир. Мотордарбыт, насостарбыт, кэлин көрөбүт, дизельнэйдэрбит, подпиткалар, мотордарбыт, насостар, продуктар, давление ту батын көрөбүт. Билигин ЖКХ үлэһит үлэтигэр этэҥҥэ ылыта адьас быдьаһык буолан турар. Тоҕо диэтэххэ, хамнаспыт да ыйга иккитэ кэлэр, авансалаан биэрэллэр. Коллектив ЖКХ адьас эдэр баайы оҕолор буоллулар, онно спортсменнар да элбэхтэр. Күүстээх үлэҕэ сылдьар дьон өрөбүл күннэригэр спорт залга дьарыктанар үтүө үгэстээхтэр. Мас тардыһыытыгар спорт маастара Сэмэн Гаврильевич бэйэтэ дьарыктыыр. Манна даҕатан эттэххэ, сыллата ыытыллар спартакиадаларыгар салалта улахан болҕомтону уурар. Былырыын 19 сыллаахха Илин Таатта улууһа бастаабыппыт. Былырыын үчүгэй бааты бэлэмнэнэн бараммыт, бу бараары сыттахпытына бу күрэхтэһиибитин бобаа испиттэр оттон тугунан ковидынан сибээстээннэр. Оттон быйыл буола-буола эмиэ кыралаан оттон уже командабыт дьарыктанан эрэбит. Кэнники сылларга кэтэх ыаллар киин ититэр ситимҥэ холбоноллоро үксээтэ. Онон тыа киһитин күннээҕи түбүгэ арыый намырыы быһыытыйда. Бу үтүө хамсааһын коммунальнай хаһаайыстыба былааннаах үлэтин түмүгэ буолар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.